Tuzing ah Baibal carel ding kaa thimmi cu Filipi cakuat chungah hmunhnih ah a si. Pakhatnak cu Filipi cakuat a ngan pahnih a hme pathum B in palinak tiang kha ka rel lai. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitikhmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duh ding kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Pahnihnak cu Filipi a ngan pakhat a hme 28 hika kan tlangtar i aa telmi Baibal cacang hi a si. Filipi pakhat a hme 28. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Kan theih lonak sau ngai cangmi Khoia kan vun theih cu kan lung zong a leng ngaingai. Kan fale kan naule nan cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Zion Tipil Khrihfabu hi ka nu ka pa Khrihfabu ah ka ruahmi a si. Ka nu a thih lio kum 2014 August September ni 21 kha Agape Tipil Khrihfabu kha inndang kan chuahka Zion Tipil Khrihfabu nih a chuahka kha a si i kan pastor pa Dr. Zakhar kha khual a tlawn lio si. Pastor kan nei lo i cu lio ahcun Zion Tipil Khrihfabu nih ka nu ruak kha nan kan fimhlawm i kan i lawm ngaingai. Ka lawm ngaingai. Lawmhnak bia chim caan kha atu bantukin zapi i tonnak hi atu lawng hi caan a um caah cucu ka vun tenh ta. Kum thong hnih le kum thum, kum thong hnih le kum nga karlak kha rianṭuantu thazaang kha hmundang cio ah an um lio a si i honorary pastor in na kan bawmh lai tiah zung ca tein an rak ka sawm i e tiah kaa tel ve. Cu lio cu atu i kan pu Van Thawng ex minister kan ti lai Chin ramkulh kan u Van Sui pa chairman a rak ṭuan lio a si i cu lio ah cun kum khat ah hin thla khat ah voi khat Bawipa zanriah pek hi a si i hnarcheunak tam deuh hi Bawipa zanriah hi keimah nih ka rak hman kan hmanpi hna tiah ka ruah. Mithi ruakvui um tikah ruakvui zong kha biatak tein caan kha ka rak pek ve. Cuti in aa pehtlai mi pehtlai in a chungah rianṭuan mi ka rak ṭuan bal ve nak a si caah hin Zion Tipil Khrihfabu hi ka thinlung ah cam ngai. I tu bantukin kum riat deng ah i hmuhnak le i tonnak pulpit cung in i hmuh ṭhannak hi ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk timi hi hmasa bik ah vun chim ka duh. Tuzing hi kaa lawm taktak. Kaa lawmh tuk ah khin bia ka chimmi zong hi a ningca a ningcang te hnga maw ti zong hi ka ruat pah i mah khakha rak ka theipiak thiam te u law ti kha vun chim hmasa ka duh. Laimi hi milu kan tlawm ngaingai. Kan ram huap in kan minung kan milu hi kan tlawm ngaingai. Kan tlawm tuk rih khi si. Ramdang ahcun an vawlei ah hin an i tlum lo. Kan pawngkam a simi Singapore ram hna cu an ram vawlei an i zat lo caah minung singli fai an si nain, sorry, nuai li fai an si nain an ram an i tlum lo caah annih cu an vawlei hi a kauh lei kha si loin vawlei tangah hmun an khuar. Vawlei cung in lam te hna hman an i zuam i vawlei tangah zatha lam train voi a kalmi cu dotruk a si tiah an kan ti. Cutluk in ram aa tlum lomi, cutluk in vawlei hi a sungharmi ram hna an um i kannih kan ram ahcun Laimi hi kan nu kan pa nih lo an thlawh i fatun a ci an vorh i vei zei kan ti lai khi fangkhat fangkhat tein tla seh tiah an vorh bantuk hin kan ram ah hin kan um rih tiah kei nih cun ka hmuh. Hakha hi kum 2000 le kum 19 cazin Lairam cozah nih a khawmh ning ahcun Hakha myone ah hin 51,437 milu kan um i Hakha khuapi ah hin 27,654 kan um. Cucucu Hakha ah hin minung 30 thong 30 kan um lo tinak si. Atu hi kan kar hnga maw ti ka ruat tikah 30 hrawnghrang hi 27 in kan phan hnga maw ti hi ka ruah ning si. Khuate ummi hi 23 leng an si, thong 23 leng. Falam kan zoh si ahcun khuapi ummi khi thong 17 le 734 lawng an si. Khuate ummi kha 38 leng an si. Matupi kan chim si ahcun khuapi ummi khi 8412 lawng an si i Rezua Lailenpi khuate ummi an zate fonh khan 50 50 hrawnghrang kha an si. Thantlang kan chim si ahcun kan zapi te 50 le 2730 kan si i Khuapi ummi Thantlang khua ummi khi 9411 an si. Khuate ummi Thantlang Township khuate ummi hi 43,352 kan si. Lairam kulh kan dihlak. dihlak fonh ahhin singnga le thong 32 lawng hi kan si i kan ram pumpi Kawlram pumpi ahhin nuai khat hrawng kan um lai tiah Laimi min tlaih paoh hin kan um lai tiah ruah a si. Ka chim duhmi cu miphun phunkhat kan si i miphun phunkhat a si vemi nih miphun thazaang population timi hi kan tlawm tuk rih ti hi kei cu ka hmuh ning a si. A hlan a luancia kum 15 hrawng khan Laimi hi mi kan tlawm tuk. MCH rianṭuanmi hna, cun siilei i rianṭuanmi hna, cun ruahnak sang a ngei deuhmi kan ti lai maw? Hawikom pawl he bia kan i ruah tikah kei cu chungkhar pakhat nih a ngandammi nih fa pasarih kan neih awk si, a ngandam lomi nih fa panga kan neih awk si. Ka hawipa saya Zotum Hmung Pu Zotum Hmung nih cun pahnih a za a ti. Pahnih cu a za naisai lo tiah khan ka ti. I zoh khawh ṭung lo ahcun pahnih hi a za ko. Panga pasarih cu zoh khawh lo ahcun a vaivuan a ti. Zoh khawh ding ah kan, kan, kan ṭuanvo a si tiah khan ka ti ve. Ka chim duhmi cu Laimi hi kan thazaang tlawm tuk i cu kan thazaang a tlawmmi chungah Laimi ngakchia, mino, upa kan thih kan loh ning vialte hi ka tuak ve tikah ka thin a ka ṭam. Ka ruat kho lo. Zei ruangah dah thih tlak lo in kan thih? Zei ruangah dah thih tlak lo in kan thih? Zei ruangah dah a ruang um sisai lomi, effect sisai lomi in kan thih? Ngandamnak lei maw kan kan chambau tuk? Fimnak lei maw kan chambau tuk? Zei ruangah dah si timi hi tampi ka ruat ve. Cu ahcun Laimi lak chung ah hin Lai, Lairam kan ti si ahcun Khrihfabu nih Khrihfabu ah kan um dih i kan mifim hna, kan mi ṭhawng hna, kan mirum hna, rian sang a tlaimi, rian fakpi in ram le miphun ca a ṭuan khomi kan minung hna hi Khrihfabu chungah kan um dih. Cucaah cun Khrihfabu nih hin a ṭuanvo nganpi a um ti hi ka thinlung ah nganpi in a rami si. Saipiuzi kong kan chim ahcun Saipiuzi nih ṭuan hna seh, uknak kong chim uknak ṭuan hna seh, cun vei nih ngandamnak kong si ahcun ngandamnak cozah zung nih ṭuan hna seh, cun fimthiamnak kong si ahcun fimthiamnak kong cozah zung nih ṭuan hna seh. Khrihfabu kan i seng lo timi hi a luancia khuate kan um lio ah kan pale nih an holh ṭheomi si. Khuapi zongah Khrihfabu nih hin mah bantuk hi kan tuah awk si lo timi hi Khrihfabu a rian a si lo timi hi vei ka theih pa tawn. Cucaah cun Laimi mah tluk i minung kan tlawm, thazaang kan nei lo. Mah tluk i kan neihchunh te minung pakhat nunnak te a sun a har lio, a man a fah tuk lio ahhin a ruang a fek sasai lomi in zodaw lo in a thi a lomi hna a nunnak zei huaha lo ah a cangmi kan tam tik ahhin mah hi aho thazaang der dah si? Aho chambau dah si? Cozah chambau si maw? A si lo. Khrihfabu kan chambau si. Ti hi kei ka hmuh ning a si. Cucaah cun tuzing ah hin cu kong cu biatak thlak deuh in ruah ṭi ding ah hin ka duhmi a si. Efesa a ngan pali a hme hlei nga kan zoh si ahcun mithiang Paul nih kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan awk a si a kan ti. Khrih lei ah a lamkip in ṭhan awk a si. Hi vawlei kan nun chungah hi vawlei nunnak hi kan kaltak kho lo. Khrihfa ka si caah thlarau nun in ka nun cang ca ka pumsa nunnak a herhmi vialte luhmu ji pingya ji sipua ji saipio ji a zei paoh ka kaltak kho lo ti hi ka kaltak cang ti hi a um kho lo. Vawlei kan nun chung paoh cu vawlei nunnak chung ah hin kan um ti hi minung kan umnak nih a ngeihmi, aa tlaih pengmi, aa ṭhen kho lomi a si. Cucaah cun a lamkip timi ah hin lam tampi phun tampi a um ko lai nain ngandamnak kong le fimcawnnak lei kong hi Khrihfabu nih biatak tein kan dirpi khawhmi kan miphun khamhnak caah kan ser khawhmi kan ṭuan khawhmi rian a si ti hin ka hmuh ning a si. Ramdang ahcun Thi le lo an ton tikah ngakchia an thih tikah ngakchia hmanh ahcun bawkeuh maw an thih tikah hin an zang a ram tuk an zam an zang a ram bik. A fak tuk a sung tuk in an ruah. Kan i Lai lei hi kan thi tikah Ka hei zoh, ka hei ngiat ve tikah rengsang upa kan thi ah hin vei a fak deuh in kan theih rua tiin ka ruat. A cuaitlai deuh in kan hmuh rua tiin ka ruat. Cun Khrihfabu zong ah hin pa kan i pek ning vei papek kan neih ning hi ka zoh tikah upa hi pa kan i pe deuh. Ngakchia hi cu anmah ṭhang in ṭhang ko hna seh, anmah in i tuai luklak hna seh law upa tikah ti bantukin thinlung kan nei rua tiin ka ruah. Cucaah cun cucaah cun kan Khrihfabu ṭhan ding hi ngakchia kha cuaitlai deuh in kan ruah lo caah ngakchia caah program, ngakchia caah nun peknak, thlacam peknak, tangka peknak kan neih a tlawm caah kan fanau le pawl hi an ṭhan tikah an ṭhan tikah saduhthah a si lo. Saduhthah an si lo. Upa an si tikah saduhthah bantukin Khrihfa nunnak ah pui an tling kho lo. Zei he dah kan i lawh kan ti si ahcun thlaici kung khi tahchunhnak ah fungvei kung ti u si law fungvei kung a no te a can te A note kha minu mipa nih an pek si ahcun na phun ṭhan dingmi awzah na pek i ṭha tein na zohkhenh ahcun a ṭhang lai i tampi a vui lai. Sihmanhsehlaw a ṭhan a pit cangmi, tungcan a si cangmi ngak fungvei kung kha pakhat pa nih in pe sehlaw na phun a si ahcun tlawmpal a rau lai i a nun kha sifak lai i cun a ṭhan tikah khan a fo a thei zong kha a tlai huaha lai lo. Mah bantuk he kan i lo. No lio caan hi caan ṭha bik a ṭha bikmi a si i cucaah cun ram fim hna nih cun mifim hna nih cun ngakchia hi biapi tuk in an ruah. Cucaah cun Hillary hna a luancia Bill Clinton a nupi Hillary hna cun George W. Bush sorry how to say cu Republican pa Democratic pa cu Vice President zong ka ṭuan a min cu ka vun philh dak cu. Cu pa hna nih cun ngakchia zohkhenhnak project pi kha an tuah i cucu ngakchia hi a biapi tukmi kan sinak kha a si. Khua pahnih lo an thlawh ning in cu kong cu vun chim i vun ruah kem ka duh. Khua pakhat cu khua pahnih an um. Khua pakhat cu lo an thlaw tikah facang an tu, facang an tu i an lo kha voili tiang an thlawhpiak. A no lio tein a ṭhan in a ṭhan in cun a fang a pek tiang kha a mu a tlai tiang kha voili bak an thlawhpiak. Cu voili an thlawhpiakmi lo cu lo in a chuakmi thlaici cu a theipar kha an fim an pum. Cun a thlar kan ti lai, a thlar chungah a carmi, a chuak sualmi, a depmi ti bantuk zong kha a um lo. An za tein a thlar ah khan a pum kha a fim dih, a khat dih. Phundang kan chim si ahcun a ngan a dam. A ngan a dammi thlaici cu voili an thlawhpiakmi khua a thlawh a thlawhpiakmi khua hna nih cu bantuk thlaici cu an ngei. Khua pakhat cu voihnih lawng an thlawhpiak. A no lio ah ah anmah ṭhan din ṭhang ve hna sehlaw bel kha khiti a sang ṭukṭak deuh lawng kha vun lakpiak i cun facang ah lai ah vei kan kalnak a kan donh sual lai tiah thingbu le rambu ngan deuh lawng kha an lakpiak i cuticun thlaici kha an lak tikah thlaici an lak thlaici kha an zun tikah Fatun siseh law a thlar pakhat ah a carmi hi hnarcheu si. Facang siseh law a thlar pakhat ah a carmi hi cheuthum ah cheukhat si. A ngan a dam lo kan ti lai. A ngan a dam lomi thlai thlaici ti le rawl ah a chuak. Eka pakhat ciocio hmun ah a ngan a dammi voili an thlawhpiakmi thlaici cu pung 50 a vui i a ngan a dam lomi thlaici voihnih lawng an thlawhpiakmi cu pung 30 hmanh a vui huaha lo khi si. Cu ve bantukin nihin ni Laimi Khrihfa hi ka zoh ve lengmang tikah voihnih lawng thlawhpiakmi thlaici bantukin kan vui rua tihin ka ruat. Voihnih lawng thlawhpiakmi thlaici bantuk kan si rua tihin ka ruat. Cucaah cun voithum voili thlawhpiakmi thlaici a ngan a dammi thlaici si ding hi kan herh ngaingaimi si nihin ah. Kan chim cang bantukin kan mino hna, kan nungak hna, kan ngakchia hna, kan upa hna, kan lungput, kan thi kan loh ning, kan nun kan hman ning. Zei huaha lo ah motorcycle thang taktak in an mong i vuinguai nan nei maw? Zei huaha ruat lo in tiah kan pu Solomon nih a rak chimmi kha ka lung ah a chuak. Mah dirhmun vialte kha zei ruangah dah kan si kan ti si ahcun Khrihfabu nih ṭuanvo a ngei ko ti hi fakpi in ka ruat. Cucaah cun Kawlram chung hmanh ah a ngan bikmi a ngan bik tiah kan thei maw? A hman zong a hman kho, keimah ka theihnak kha si hman ko lai. Kawlram chung hmanh ah a ngan bikmi cu Zion Tipil Khrihfabu hi nan si. Cu tluk in a nganmi Zion Tipil Khrihfabu nih kan hruai u law Nursery, Sunday Church School timi hi biapi taktak in kan kalpi u law A luancia caan ah Nazari saya sayamah te kha a phung men in cawnpiaktu men in Sunday Church School saya sayamah te zong kha a phung men in lo aa pe in ti bantuk kan rak hman tawn i khuate lei le bang ahcun lo aa pek kha si ko. Anmah hi an biapi bik. Nazari caah Sunday Church School caah kan building nak hman hin budget tam deuh pe usih law kum nga kan pek si ahcun kum 15 cu ngakchia pawl an ṭhan kum 15 cun kan mino pawl cu an par ṭha tuk lai. Voili thlawhpiakmi thlaici bantukin an fim lai, an tak lai, an ṭha lai, an ngandam lai. Cu pawl cun aa peh lengmang lai i Khrihfabu cu cuticun a ṭhan awk si. Mah khakha a pui i tlingmi Khrihfabu ṭhan ning, a pui a tlingmi, a ngan a dammi Khrihfa kan sinak kha cu lam pakhat te cu nihin ni ah kan tlolh deuh ko rua tiin ka ruah. Kan lam hi kan i palh ko rua tiah ka ruah. E ka fanu cu e sianginn ah sayate nih an chim kho lo e san an tlai lo e sayate sual kan puh hna pastor te sual kan puh hna cun a leng ah sual kan puh hna khuabawi pawl ka vei kan fanu kan fapa a sualmi hrem kho lomi ruangah khuabawi pa kha san a tlai lo e kan va ti hna E ti awk ṭha lo tiah a hnu ahcun khoika dah kharusei a um, khoika dah camping a um, khoika dah revival a um tiah khan cuka hmun ahcun kan va chia hna i upa zong Mino zong kan i chiah tikah a caan a luan cang. A caan a luan cang. Zei he dah a lawh kan ti si ahcun tlak um cu a vawlei a tlak kha a no lio te ah duhning tein a no lio te ah khan duhning te pungsan muisam kha suai in tuah in roter in hman a si. Mino kan sin hnu ahcun kan luan cang. Tlak um kha a tlak um kha a pungsan ka duh lo tiah a ro bu in remh khawh si ti lo a kuai a kek. Cu bantukin upa kan si hnu ah cu bantukin mino kum 30 hrawng kum 20 hrawng kan si hnu ahcun tlak um bantukin kan remh kho ti lo. Revival nih a kan remh kho ti lo. Crusade nih a kan remh kho ti lo. Cun camping nih a kan remh kho ti lo. A kan remh zongah nihra maw, thlakhat maw, mah kha a tam deuh. A kuai in nunnak kha a kuai a kek. Cucaah cun a hram tein Nazari cun Sunday Church School in Khrihfabu tangka tampi kan pek i biapi bik in kan tuah si ahcun voili kan thlawh si ahcun voihnih lawng thlawh za ti bantuk ruahnak ngei loin voili lo kan thlawh si ahcun hi hnu kum 20 ah Zion Tipil Khrihfabu, Hakha khua Khrihfabu, Lairam Khrihfabu, Kawlram Khrihfabu a ngan a dammi, a ṭhawngmi Khrihfabu ah kan cang kho lai. Hi ti ning in kan kal lengmang si ahcun zei kan ti lai, kan ṭhan ding hi kan theipar hi a puitling lai lo ti hi tuzing caan ah hin chim ka duh. Kan relmi Baibal Filipi a ngan pakhat a hme 28 ah cun Pathian lawnglawng hi teinak petu a si. Nan ral kha ṭih hna hlah u, Bawipa tu kha i bochan u tiah kan hmuh. Kum 2015 kha Hakha a cimh lio si, July thla ni 25. July thla ni 24 kha khua ah kan tlung i kan farnu Pu Van Thong fanu Cucuai kha Hlontin Cuai kha kan khua layout kha na kan zohpiak lai tiah kan kal. Saya Ngun Hei rian kan ṭuanṭi lio si i Saya Ngun Hei nih a motor in zingka te panga le cheu in kan kal. Kan kal le ruah kha sur tuk. A toinak kan chim lai. Kan kir lei ah khan khuami kha an lungre thei tuk cang. Ruah nih an kham hna lai, ti a lian lai, lam a cim lai. Tiah kan ṭhut kan um zong kha an i nuam ti lo. Kan rak kir i kuhchah phak lei ah khan tlang in a rak tawlhmi vawlei kha a rak tawlh cang. Kan hmai ah vei kha kan phak. Zei motor, Haimual motor kan timi khi Haimual motor kha kan rak phak. Mah ka zawn ahcun anih kha a kal. Kannih kha le an hmuh kha kan dawi colh ve i a cim bu cun maw kan dawi colh ve i kan vun chuah bak second pahnih hrawng maw si hnga fung tiah a tlang ning pin a rak cim i kan luat fang fang khi si. Kan luat fangfang. Second pakhat, minute pakhat te hi thihnak nunnak ah zeitluk in dah a biapit timi hi chim ka duh. Mi tampi nih nihin te cu ka Facebook ka zohnak ah ti a huaha lo caan ah khan caan kha a suimilam in a ni in a kum in zeidah kan luanter. Second pakhat, minute pakhat caan kha thihnak le nunnak ah cutluk cun a tlai kho, a tuan khomi si. Tuan lei zong ah a ṭha, tlai lei zong ah a ṭhahnem. Second pahnih kan tlai sual ahcun kan thi dih ko cang. Second pahnih kan tuan deuh ruang ah khan kan lua dih. Caan mah tluk cun a biapimi a si. Ni 25 ni, ni 24 ni cu kan rak kir ṭhan i Hakha kan phan. 25 ni kha oh, 24 ni kha a si a cimmi kha khika lei kha 25 ni cu Hakha kha a cim. Hakha cim a si caah khan khika Harmon sang atu saya Robin te inn hmai khi mi i ton deuhnak si i cu ahcun minung zeimawzat 30 hrawng kha kan i tong. Zeitin dik makha kan um i thawngpang i hlat cio tiin kan i tong hna. Cu lio ahcun nutung nu pakhat cu bek pakhat le nithong kha a chin i ruah kha simsim in a sur pah. A chungah zeidah a san ti cu kan thei lo, kan zohpiak lo. A ra ve i ka nu khoika dah na kal lai ti. Cawbuk lei ah ka kal lai. Cawbuk lei cu khoika dah si ka thei ve lo. Khoika dah si hnga ti khan a kan hal. Zeidah cawbuk lei cu na ti lai? Ah, Hakha hi a cim dih lai i cawbuk lei ah tli u tiah an ti. Cun meitlang a puak lai. Meitlang a puah cun Hakha vialte hi vei a puak dih lai i mah cun vei kan thi dih ko lai. Cucaah cun thihnak cha cun him a ṭha deuh tiah a kan ti. Ka ro i ka nu ra tuah ra tuah kha atu a cimhnak hi Rungtlang ralkap tili in a cunglei kha a cimhmi si. Hika le hi cu na hmuhmi tlang khi si ko lo maw a cim ti lai lo. Ah, a cim lai an ti ti kha si ko. A thei kho bak ti lo. A si lo ka nu, aho nih dah meitlang cu puak lai tiah a ti ka ti tikah ah mah cun an chim ko ti kha si. Ah pine suda zung in an chim ti kha vei nih an vun chim. Cun khika lei in ah kanmah kan zakuet i zaza ka ok tha pa zakuet o choji mu pa eh sala zakuet o choji mu sri lo ma lewa khan zei dik se zaza ka an ti i mah pa nih cun a chim ti si. Khika lei khan an rak chim. Meitlang a puak lai an ti. Cawbuk lei ah tli dih lungtat chiahrawn ah tli dih an ti ko ti kha si. Asilo Hakha ah Lairam Hakha ah hin Rungtlang ah hin mifim an um cang i meitlang a um a puak khomi um ti hi ca zong a kan cong bal lo thong zong kan thei bal lo ma cu zum hlah u a puak lai lo ti kha ka chimh hna tikah eh si lo an ti ko. Keimah tu kha vei eh si lomi na chim ti kha si. Duklak ah khan vei kha sat Pu Cung Lian timi zaza ka okatha pa cu a ra i ke ra tuah ra tuah Suite pa ra tuah a ra i kha a cim lai tiah meitlang a puak lai tiah an timi cu nangmah nih na chim ti si a chim a kan thanh an ti na chim maw ti eh zeidah ka chim lai ka chim nai sai lo ti kha si kha a chim lomi pi kha zaza ka okatha pa Pu Cung Lian nih a chim ti tiang khan dakaw thil a hung um kho cu minung hi kan thin a phan tikah ruah lo le ruah lo pakhat nih a chim lomi pi zong kha a chim tiah khan kanmah le kanmah kha kan i phua i meitlang a um um lo a um lai lo a puak lai lo ti zong ah vei ngaih khawh ti lo thei khawh ti lo dirhmun in kan um. Tunai kan church pastor nih a chim bantukin Laimi hi harnak kan ton lawng ah hin thla kan cam deuh rua ti a vun ti i capo biatak a si nain a hman ngaimi si. Harnak ton lawng ah thlacam. Harnak ton lawng ah he hliphlau bantukin um. Makha a hmang deuhmi cu kan si ko. Mah lio ah cun meitlang zong a um lai, a puak lai lo. Meitlang a puak lai, meitlang um ti cu kan thei bal lo cu ta. A theimi nih an chimmi kha ngaih, ngaih pah ding si. Hika khi a chimmi hika cu a chim kho lai lo, tlik a hau lo tiah timi zong kha theih pah ding si. Sinain kan ngai duh lo. Mah ti khan sivang kan um dih hna i khoika ka kal lai ti theih lo. Khika cawbuk lei lungta chiarawn lei cu thil aa phorh i a vung kalmi tete zong cu an um pah. Ka chim duhmi cu ral kan ngeihmi zei bantuk ral a si paoh ah hin zumtu hna nih kan vuivai ning hi a hman lo. Kan Pathian lawnglawng hi teinak a si. Kan Pathian he kan um ahcun zei bantuk ṭihnung hmanh nih a kan hinh kho lai lo. Zei bantuk ṭihnung ka ton zongah Pathian he lungsi hnangam tein ralṭha tein ka ton khawh ko timi hi zumtu hna nih lungput kan ngeih awk si. Tu kan ram zong kum hnih deng si cang phunphun in kan har ko. Hi harnak hi nutung nu ka chim bantukin. Zei khat lei rua huaha lo, khat lei rua huaha lo, mi nih an chimnak kha thei. Mi nih an chimnak in kanmah nunnak kha vaivuanh aa timmi. Mi nih thawngṭha bia an chim, mi nih crusade an tuahnak lawng ani a ṭha, ani a ṭha ti kha mah khan kan i za i kanmah nih zei set timi a tuak lomi, a ruat lomi, a tong lomi Khrihfa zumtu kan tam tikah hin kan Khrihfabu dirhmun, Khrihfa zumtu hna pumpak cio kan dirhmun hi aa hninsai ngaingai ko. Khatlei cun a puitling lo tiah kan ti lai. Cucaah cun a cung i kan chim bantukin Pathian nih teinak cu a ngeihmi a si. Zumtu hna nih cu Pathian he cun zei bantuk dirhmun ka tawn zongah hmuh lomi ral, hmuhmi ral, zei bantuk dirhmun ṭihnung le nuamhnak zei bantuk ka um zongah Pathian he ka um timi hi zumtu hna nih Mirang holh cun steady tein fek tein lungfim tein khua hi kan ruah ahhin kan tha hi a dam deuh ngaingai lai ti hi vun chim vun kemh ka duh. Kan relmi Baibal kha Filipi a ngan pahnih a hme pathum le pali chung ta bia a si i Filipi cakuat hi mithiang Paul nih a thih lai thong a um lio Khrihfa nuncan in puitling dirhmun a si hnu ah a cawnpiakmi hna a ṭialmi a si ti hi Baibal ca nih Baibal ca cawnnak in kan hmuhmi a si. Galati le Galati cakuat hi ṭial hmasa bikmi a si rua. Cun Korin cakuat hi ṭial hmasa lei ah a si. A khualtlawnnak hram a thawkmi a si. Paul a lungthlennak kha AD 37 AD 37 33 le kum sarih ah Paul cu a hmasa Khrihfa a remtu sinain 33 le kum sarih ah khan Thiang Thlarau nih amah kha sal ah a hman tikah a lung aa thleng i 30 le kum sarih ah AD 30 kum sarih ah cu hnu cun he tiah evangelist a kal. Pastor ṭha bik, ṭhawng bik, evangelist ṭha bik, ṭhawng bik ah vawleicung ah amah tluk in a ṭhawngmi an chuak rih lo. I Galati cakuat le Korin cakuat ah cun pumsalei sinak kha aa porhlawtnak kan hmuh. Chuahkehnak lei in Israel mi an si maw, anmah nakin ka si deuh. Hebrew mi an si maw, anmah nakin ka si deuh. Thiamnak lei zeitluk in dah an cawn an thiam, anmah nakin ka thiam deuh. Cun Roman citizenship an ngei maw, kei cu ka ngei, annih an nei lo. Cun phungbia zeitluk in dah an thiam, kei cu Gamaliel phungbia sayapa sinah a cawngmi ka si. Chuahkehnak phun lei in kan chim si ahcun Benjamin a sit bak Judah mi a sit bik Benjamin hrinsor bak a si ti tiang in aa char i lamkaltu hna dang hi zeitluk dah an thiam an tonmi an hmuh tonmi hi keimah hmuh tonmi nakin a niam deuh ko lo maw keimah hmuh tonmi tluk a tongmi an um mei tiah aa char. Mah khakha a cakuat ah kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw kum hra hnu 12 hnu ahcun a nunnak kha aa thleng. A nunnak kha aa thleng i misual ka si ti, misual bik hmanh ka si, misual lak hmanh ah a ngan bik ka si ti dirhmun khi aa cuh. Cucaah cun Toidornak lungthin ngei u, midang nakin ka ṭha deuh tiah i ruat hlah u. Toidornak lungthin ngei u, midang nakin ka ṭha deuh tiah vaa ruat hlah u. Cun midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u, nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nihin ni ah Khrihfa Laimi Khrihfa lakah Hakha cu senṭha bik, khuangan bik, a puitling bik in Laimi lakah hin an kan ruahmi kan si. Sihmanhsehlaw nihin ni thlarau nun, Khrihfa nun kan ṭhannak ah hin mithiang Paul nih a kan timi a cunglei kan chimmi pahnih hi toidornak lungthin kan nei kho maw? Cun midang nakin ka ṭha deuh ti lungput hi kan ngei peng ko lo maw? Mah hi kan thlau kho maw? Cun mah duhnak lawng a ruat i midang duhnak a hmu thiam lomi kan si deuh ko lo maw ti hi mah pahnih pathum nunnak te nih hin kan Khrihfa nun hi a langhter ngai ko lo maw ti hi ka ruahmi a si. Cucaah cun Khrihfabu puitling a simi Khrihfabu puitling in a ṭhangmi Khrihfa nun, pumpak nun a puitlingmi, a ngan a dammi, a fimmi, a ṭhawngmi nunnak cu atu nunnak, atu i mithiang Paul nih a kan chimhmi nunnak hi an kaltak khawh. Buddhist cawnpiaknak ahcun ṭhen hra an ṭhen i thinlung in kan neih lo ding kan tuah ding ṭhen hnih ṭhen thum a ṭhen linak a ṭhen linak tiang ah khin a zei paoh kha tei dih a si. Mah ti khan thinlung lei cawnpiaknak hi an nei ve. I kannih a dang tampi kan chim lai lo. Atu kan chimmi pathum te hi kan nunnak ah hin a lang kho maw a par kho maw kan practice kho maw timi hi kan nun i tah kan hau ngaingai tiin ka ruah. Cu bantukin nun i tah khawhnak ding ahcun a hram kha kan kawl a hau. A hram in kan thok a hau. A dongpar pavuan in kan kal si ahcun a dongpar pavuan khan a kal lengmang le zei huaha kha a phi a hram a phok ko lai lo. Cucaah cun a hram in Nazari in Sunday Church School in kan thok a hau i cun voili kan thlawh a hau. Voihnih thlawh lawng in a za lo. Voili kan thlawh a hau. Cucaah cun mithiang Paul nih a ti bantukin a ngan a dammi Khrihfabu a lamkip in a ṭhangmi Khrihfabu kan si khawhnak ding caah pumpak Khrihfa pumpak zumtu kan si khawhnak ding cio ah hin tuzing caan ah hin mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi midang duhnak a hmu thiammi le mah duhnak lawng ruat loin midang duhnak a hmuhpiak thiammi dirhmun toidornak a ngeimi dirhmun kan si kho maw kan ngei maw timi hi kannih nih kan i tahnak kan nun kan i cheknak ah siseh law a hram in zeitindah kan thok lai ti hi tuzing caan ah hin kan hrawm duhmi hna si i kan Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.